A ni'n bellach yn rhan o safle'r treftadaeth byd UNESCO ac yn dathlu'n pen blwydd flwyddyn nesa'n 100, dyma'r cyfle perffaith i'r amgueddfa lechi edrych i'r dyfodol. Da ni eisiau syniadau'r gymuned, eich syniadau chi fod yn rhan o ail ddatblygu'r amgueddfa lechi. Felly, trwy gydol mis Hydref, mi fyddwn ni'n gofyn i chi rannu eich syniadau efo ni, i ddeud wrthon ni be ydych chi'n werthfawrogi am yr amgueddfa rwan, a be sa'ch chi'n licio weld a'i wneud yno yn y dyfodol. Oes gennych chi gysylltiad efo amgueddfa lechi? Be sy'n gwneud yr amgueddfa yma yn arbennig i chi? Ydych chi'n cofio yn weld fel plentyn? Os gennych chi gyswllt teuluol, mae nifer ni yma efo teulu sydd wedi gweithio yn y chwarae. Be sy'n gwneud amgueddfa da yn eich barn chi? Be fysach chi'n licio weld yn y dyfodol? Be ydych chi'n hoffi weld a'i wneud yma? Gweld ffilmau iechyd ac arddangosfau. Cael panad efo teulu a ffrindiau. Y cyfle i siarad Cymraeg. Dysgu am ein hanes. Tro dwytha, buon oedd ddatblygiadau mawr yn yr amgueddfa oedd tua diwedd y 90au. Bryd hynny, mi wnaethon ni symud teras o dai bron ail i'r amgueddfa, lyfft a grisiau i fyny i weld yr olwyn ddŵr ac adeiladu caffi a siop newydd. Ac adfer yr un clen sydd yn cario llechi yma ym Mharc Padarn. Da ni'n gobeithio gallu gwneud llawer mwy tro yma. Felly peidiwch â dal nôl, rhannwch eich syniadau. Sut allwn ni ddatblygu o fewn waliau'r amgueddfa A thu hwnt! Os da chi'n dod yma'n aml, neu ddim di bod ers spel, da ni eisiau clywed gynnoch chi. Felly sut mae cymryd han? Ewch ar-lein. Neu mae croeso chi ffonio a minnau anfon copi papur i chi. Os newch chi lenwi'r profiadur, mae cyfle i chi ennill 75 punt i wario yn y siop. Dyma'r cam cyntaf ar ein siwrna, felly plis cymrwch ran. Diolch o galon.